Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канма, тӑнӑҫ пурнӑҫпа киленме вӑхӑт пулман вӗсен, тӳрех ӗҫе пикеннӗ. «Салтак вӑрҫӑран таврӑнчӗ» курав ҫӗршыва ишӗлчӗкрен ҫӗкленӗ тапхӑра сӑнлать. Сӑнавсем, тӗпчевсем ачасене пӗлӳ илме пулӑшӗҫ. Лего-конструкторсем, компьютер технологийӗсем шухӑш вылявне ирӗке яма май парӗҫ. Шупашкарти «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ ача садӗнче STEM-лаборатори хута кайрӗ. Ҫанталӑк та чӑрмантармарӗ. Канмалли кунсенче 47 пин ҫын йӗлтӗр ҫине тӑчӗ. Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пӗрне ҫурт-йӗр ҫукки, теприне ҫул-йӗр ҫитменлӗхӗсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем шыв кӗртесшӗн. Ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне тӗрлӗ ыйтупа килчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Савкосен ҫемйинче ултӑ ача, пӗтӗмпех йӗркеллӗ, анчах та пысӑк йышӑн пурӑнмалли кӗтес пӗчӗкрех. Кил-ҫурта пысӑклатас тесе ӑҫта кӑна ҫитмен вӗсем. Черетре те тахҫантанпах тӑраҫҫӗ. Олег Николаев лару-тӑрӑва ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатма шантарчӗ. Светлана Федотова та нумай ачаллӑ амӑшӗ. Кӗҫӗнни 46-мӗш шкула ҫӳрет, тепӗр виҫҫӗшӗ алпиллӗкмӗшӗнче вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул кӗҫӗннине ыттисем ҫӳрекен пӗлӳ ҫуртне куҫарма ыйтатӑп тет. Ку вӗренӳ ҫулӗнче мар пулсан та ҫитессинче ыйтӑва татса парӑпӑрах, терӗ Олег Николаев. Олег Николаев кашнинех тулли хурав пама тӑрӑшрӗ. Тӗлпулӑва килекенсене ҫеҫ мар, ҫакнашкал ыйтусемпе тӗл пулакан ытти Чӑваш Ен ҫыннисене те саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳрессе шантарчӗ. Ҫынсене хӳтӗлес е парӑма кӗрсе каясран хӳтӗлес тӗллевпе кредит памалли йӗркене улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ паллаштарчӗ. Улшӑнусем ытларах микрозаймсене тата кӗске вӑхӑтра паракан кредитсене пырса тивеҫҫӗ. Потребитель кредичӗн е пӗр ҫуллӑха илекен займӑн парӑмӗн калӑпӑшӗ кивҫен илнӗ укҫаран пӗр хут ҫурӑран ытла пулмалла мар. Ҫак кӑтартӑва ҫитсен кредиторсен процентсене, пенисене урӑх хушмалла мар. Кредит процентне те ҫирӗплетнӗ. Вӑл кунне пӗр процентран ытла е ҫулталӑкне 365 процентран ытла пулмалла мар. 2019 ҫулти чӳк уйӑхӗнчен микрофинанс организацийӗсене ҫыннӑн ҫуртне саклата илме чарнӑ. Ҫакна хура кредиторсемпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ. Микрофинанс организацийӗпе хирӗҫтӑру сиксе тухсан финанс омбудсменӗсенчен пулӑшу ыйтма май пур. Налукҫӑсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Ҫулталӑкри тупӑшсем пирки кӑтартусем памалли вӑхӑт ҫитнӗ. Деклараци кампанийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе паян налук тытӑмӗн Шупашкар хулинчи уйрӑмӗн специалисчӗсем пресс-конференци ирттерчӗҫ. Паянхи кун электронлӑ сервиспа усӑ курса килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче налук тӳлекенӗн уйрӑм пӳлӗмне кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пурри-ҫуккине те пӗлме пулать. Паян усламҫӑсем кӑна мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса тупӑш илнисен те деклараци тӑратма манмалла мар. Деклараци кампанийӗ кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем, налук тӳлекенсен шучӗ те кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан нумаях улшӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам машина, хваттер, ҫурт, ҫӗр сутса тупӑш илнӗ пулсан тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курса панӑ пулсан налук инспекцине деклараци пама тивӗҫлӗ. Пӗтӗм улшӑнусене шута илсе кӑҫал ҫӗнӗ форма декларацине ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Налук инспекцине 2019 ҫулшӑн деклараци памалли юлашки кунӗ вӑл 2020 ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗш числи шутланать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Андрей Шоклев. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта вӗрентекенсем те ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме, хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗ хатӗрсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче лаборатори уҫӑлнӑ май ҫак майсем тата та ытларах пулӗҫ. Мӗне вӗрентӗҫ-ха кунта? Шӑпӑрлансене ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Тӗп хулари «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ ача-пӑча пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем малашне тӗрлӗ ӑслӑхсене тӗпчеме, хӑйсен пултарулӑхне аталантарма пултарӗҫ. Кунта республикӑри пӗрремӗш STEM-лаборатори уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ йышши вӗренӳ хатӗрӗсемпе усӑ курма пуҫличчен кунта вӑй хуракан воспитательсем пӗлӳ пухнӑ. Эпир тин кӑна Мускава кайса килтӗмӗр ҫак технологисемпе вӗренме. Пире питӗ килӗшрӗ вӗренме. Ачасене те питӗ килӗшет вӑл. Вӗсем экспериментсемпе, Мультфильмсем мӗн тума юратаҫҫӗ. Эпир паян шыв мӗнле пулма пултарать иккенне ачасемпе пӑхатпӑр. Опытсем, тӗпчевсем ачасене пӗлӳ илме пулӑшӗҫ. Лего-конструкторсем, компьютер технологийӗсем шухӑш вылявне ирӗке яма май парӗҫ. Ҫавӑн пекех пултарулӑха та тимлӗх уйӑрма манман кунта. Ачасем тӗрлӗ юмахсене никӗсе хурса хӑйсемех мультфильмсем калӑплама пултарӗҫ. Паллах, аслисем пулӑшнипе. Паян ачасене пурнӑҫ таппипе тан утса пыма май паракан лаборатори ҫакӑ. Кунта шӑпӑрлансем математика, техника, чӗрӗ тата чӗрӗ мар ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе паллашма, вӗсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Мускав хулинчен ҫитнӗ Валерия Луканина-Михалева STEM-лабораторисен кураторӗ Шупашкарти ача-пӑча сачӗсен ертӳҫисемпе уҫӑ калаҫу та ирттерчӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе мӗнле усӑ курмаллине, вӗсем ачасемшӗн мӗнпе усӑллӑ пулнине уҫӑмлатрӗ вӑл. Ман шутпа, ҫакӑн пек STEM-лабораторисем ачасемшӗн питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк ученӑйсем пек тӗрлӗ тӗслӗ опытсем ирттереҫҫӗ. Кун пек лабораторисем ачасене шутсӑр усӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлнӑ, вӗрентекенсем пӗлӳ пухнӑ, ҫӗнӗ йышши мелсене алла илнӗ. Малалла вара ачасен пултарулӑхне аталантармалли, вӗсене ӑслӑлӑх тӗнчипе ҫывӑхланма пулӑшасси ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен каччисенчен яваплӑ та ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлакан салтаксем пулаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чувашия ракета катерӗ тата Новочебоксар тральщик ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑннӑ май ҫирӗплетрӗ. Олег Николаев Балти флотӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансене иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламланӑ май арҫыншӑн пурнӑҫӑн ҫак тапхӑрӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ҫарта хӑв ҫывӑх ҫынсемшӗн, тӑван ҫӗршывшӑн яваплӑ пулнине ӑнланатӑн. Чӑвашсем мӗн авалтанах ывӑл ҫуралсан салтака юрӑхлӑ пултӑр тенӗ. Ҫакӑ сывлӑхлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ пултӑр тенипе тан пулнӑ. Олег Алексеевич кашни салтака ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлама сунчӗ, тӑван тӑрӑхра пурне те кӗтнине пӗлтерчӗ. Апла пулин те каччӑсенчен хӑшӗ-пӗри малалла килӗшӳ ҫырса кунта юлас кӑмӑллине те пытармарӗ. Калӑпӑр, Никита Разживинӑн ашшӗ те ҫар ҫынни иккен. Ҫавӑнпа та амӑшӗ вӑл ҫак ҫула суйланӑшӑн хӗпӗртет. Ыттисем те шӑпах тинӗс флотне лекнӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Манӑн тетен ывӑлӗ Эдик тоже Калининградла служит тӑнӑ. И Дима тоже унта лекрӗ. Дима каласа парать только лайӑххине кӑна. Мама ан переживать, то питӗ лайӑх кунта служить тума. Контрактпа юлассине, конечно, шутлать. Ну, хӑйӗн кӑмӑлӗ. Балтийскри ҫарпа тинӗс базин командирӗн ҫумӗ Олег Сывук чӑваш каччисем вӗсем патӗнче халиччен те пулнине, пурте хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнине, ҫавӑнпа та вӗсене хӑйсен йышӗнче хапӑл пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Павел Иритков. Чӑваш наци музейӗнче «Салтак вӑрҫӑран киле таврӑнчӗ» курав уҫӑлчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене ҫеҫ мар, Чӑваш Ен мирлӗ пурнӑҫа мӗнле пуҫланни пирки каласа парать вӑл. 40-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем, ҫапӑҫусем пыман территорисен пурнӑҫне те тӗпрен улӑштарнӑ. Пирӗн пата 30 яхӑн промышленность предприятине эвакуациленӗ. Вӑл шутра пилӗк пир-авӑр комбиначӗ, Харьковри тата Питӗрти заводсене пӗрлештерсе электроаппарат заводне йӗркеленӗ. Ял халӑхӗн пысӑк пайӗ хуласене заводсемпе фабрикӑсене ӗҫлеме куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫартан таврӑнакан салтаксем те пӗр енчен вӑрҫӑпа вӑйсӑрланса юлнӑ, анчах ӗҫчен алӑсене кӗтекен тӑрӑха таврӑннӑ. Чӑваш Ене мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан, Чӑваш Ен мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан курав ку пирӗн. Мӗнле-мӗнле предприятисем кунта ӗҫленӗ, мӗнле продукци кӑларнӑ ку предприятисем, мӗнле культура учрежденисем ӗҫлени ҫинчен те пӗлме пулать. Салтаксем мӗнле таврӑнни ҫинчен, вӗсен мӗн ӗҫлени ҫинчен калакансемех нумай пулман. Ҫавӑнпа та эпир ку куравра ҫак салтаксем мӗнле пурнӑҫа килни ҫинчен каласа парасшӑн. Виктория Ивановӑн мӑн аслашшӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнса курайман. Танкист пулнӑскер пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Кунта питӗ нумай картинӑсем, документсем. Хӑш-пӗр картинӑсенче кӑтартнӑ мӗнле вӑрҫӑ салтакӗсене кӗтсе илни ҫинчен. Вӑрҫӑ пӗтсен мӗнле пурте савӑннӑ пирки. Ҫӗнтерӗве туптанӑ салтаксене пуйӑс ҫинчен кӗтсе илсе килӗсене ҫакӑн пек тимӗр утпа ӑсатнӑ. Канма, тӑнӑҫ пурнӑҫпа килленме вӑхӑт пулман вӗсен, тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Пурте пӗрле ҫӗршыва ишӗлчӗкрен ҫӗкленӗ, вӑрҫӑ аркатнӑ халӑх хуҫалӑхне сыватнӑ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Кӑҫал Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва Чӑваш Енри районсенче тата хуласенче 47 000 ҫын хутшӑнчӗ. Ку ытти ҫултисенчен самай сахалрах, анчах спортпа туслисен йышӗ чакнипе мар, хӑш-пӗр ҫӗрте юр ҫукран йӗлтӗр йӗрӗ пачах пулманран. Ҫак тӗллевпех Шупашкар хулинче чупӑва биатлон центрне куҫарнӑ. Чупу кунта пӗрремӗш хут иртет. Спорт уявӗ тӗрлӗ ӳсӗмри йӗлтӗрҫӗне пӗрлештерчӗ. 2005-мӗш ҫултанпа участвовать тӑватӑп. Кун пек лыжня, кун пек коллектив, кун пек ҫанталӑк еще пулман. Питӗ лайӑх, питӗ аван. Уява чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Сывлӑха кун пек халӑх умӗнче ҫеҫ мар, кашни кун тимлӗх уйӑрнине калаҫҫӗ. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх. Эпир Лыжня Россине 2005-мӗш ҫултан участвовать тӑватпӑр. Кашни ҫулхи ҫӗлӗксем пур пирӗн. Питӗ килӗшет пире. Эпир Лыжня Россине анчах мар, кашни канмалли кунсенче постоянно лыжипе ярма ҫӳретпӗр. Вӑл тоже, эп тоже иксӗмӗр те вот, упӑшкапа иксӗмӗр. Чупӑва хутшӑннӑ тӑхӑрвун ҫулхи Пимен Петров хӑйпе пӗр ҫулти йӗлтӗрне музее пама тӗллев лартнӑ иккен. Анчах йӗлтӗр сырса чупӑва хутшӑнас туйӑм ҫӗнтерчӗ тет. Шутларӑм та ҫакӑн пек веселый кунсене не помогать, наверное, еще участвовать малалла та. Ҫавӑнпа та шутланине отменить турӑм. Ҫакӑн пек лайӑх халӑх хушшинче ведь здоровье те лучше ҫирӗпленет. Пока ведь эпӗ чирлемест те, лыжинче ман тӑхӑрвуннӑран иртнӗ Карла Финзампа в 38 году вӑрҫӑра пулнӑ. Ҫак лыжӑсенче раненыйсене истохнӑ. Лыжипе пӗрле комплекте веревка пулнӑ. Лыжи пуҫне ҫыхаҫҫӗ те, ранене хураҫҫӗ те ҫакӑ, и саночка пулать. Уявра яланхи пекех тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли уйрӑм дистанцисем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни дистанцире палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдан Андойникова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.